Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аспорт жәабжьқәа ирызку ҳадырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ихыркәшахеит ашьапылампылтә турнир «Система Кап», Аҟәа имҩаԥысуеит ашахмат асразы Аԥсны ачемпионат. 70 шықәса ихыҵит аҽыбӷаҟазаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба. WBO аверсиала аҿар рыбжьара адунеи ачемпион Игорь Адлеиба ԥхынҷкәын 11 рзы Екатеринбург имҩаԥысран иҟоу абокстә хәылԥаз аҿы дықәгылоит. Игорь аринг аҿы диқәшәоит украинатәи абоксиор Ҳасиф Керимов. Ари аиндаҭлара ҳбоксиор иреитинг иацызҵо иԥылароуп. Ишәгәалаҳаршәоит, Игорь Адлеиба апрофессионалтә ринг аҿы 13 еиндаҭлара шымҩаԥигахьоу, урҭ рахьтә 11 рҿы даиааихьеит, ҩба еиҭахарыла ихиркәшеит. Игорь Адлеиба абокс азы Урыстәыла жәларбжьаратәи атурнирқәа жәпакы рҿы ихьӡара бзиала дықәгылахьеит, акикбоксинг азы адунеи ахраҿа иҽаԥсеитәхьеит. Аԥсны аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Игорь иқәгылара ҳазҿлымҳауп, аиааирагьы изеиӷьаҳшьоит. Игорь находится в хорошей форме, но не в максимально хорошей, так как планировался бой у него в начале января, и на максимальные вот кондиции, на свой пик он не вышел, в принципе. Но по большому счету побоксировать с этим соперником он готов, так как соперник крепкий парень, хороший боксер, всё, он провел там, насколько я, если я не ошибаюсь, девять боев, 11-й в рейтинге украинском он стоит среди профессионалов, потому что планировался бой в январе, в начале января с Георгием Челоксаевым, там своя подготовка, своя методика, там много нюансов есть, и на пик в конце выходят, проводят много раундов спаррингов. Вот к этому они не подошли. А в 15 часов начало, Игорь второй парой выходит. Очень интересный вечер бокса, кстати, будет. Там Шавкат Рахимов будет боксировать. Также прилетел и заключил договор с RCC Boxing, такой знаменитый на весь мир боксер, как Дмитрий Бивол. Он уже будет тоже в этом же промоушене, что и Игорь, выступать. Вот это будет главный бой вечера. Ну, будет интересно. Абокс атема иацаҳҵоит. Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа излаанацҳауа ала, аԥсуа боксиор, ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион Баҭал Ҷыжьиа ԥхынҷкәын 25 рзы абокстә хәылԥаз аҿы дықәгылараны дыҟоуп. Иара деиндаҭлоит Урыстәылатәи абоксиор Аиуб Бузыркаев. Абокс турнир мҩаԥысраны иахьыҟоу аҭыԥ макьана еилкааӡам. Иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рыҟны ишәҳардыруеит. Ԥхынҷкәын 5 рзы Аҟәа ихыркәшахеит ашьапылампыл асразы жәларбжьаратәи атурнир «Система Кап». Ҳтәылаҿы иара раԥхьаӡа акәны имҩаԥган, уи рҽаладырхәит акомандақәа фба. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан хәымш, уи алҵшәақәа рыла афинал аҿы иԥылеит Донецктәи Гвардееци Гәдоуҭатәи Риҵеи ршьапылампыл асцәа. Шәахәаԥш ҳҭыхратә гәыԥ иазнархиаз анҵамҭа. Актәи жәларбжьаратәи ашьапылампылтә турнир хыркәшоуп. Уи ишиашоу ицо аефирқәа аинтернет-провайдер «Система» ахархәарала еиҿкаан. Уи рҽаладырхәит ф-командак: Аҟәатәиқәа Нарҭ Динамо, Гәдоуҭатәи Риҵа, Гагра, насгьы ари атурнир ахь ааԥхьара змаз Донецктәи Гвардееци Краснодонтәи Динамои. Атурнир мҩаԥысуан хәымш, акомандақәа ҩ-гәыԥкны ишан. Афиналтә хәмарра хыркәшахеит ԥхынҷкәын 5 рзы. Уаҟа иԥылеит Гәдоуҭатәи Риҵеи Донецктәи Гвардееци ршьапылампыл асцәа. Иазгәаҭатәуп ашьапылампыл абзиабаҩцәа алшара шрымаз афиналтә хәмарра ишиашоу ицо аефирала ахәаԥшра. Мы рады, что нам довелось участвовать в таком турнире. Подбор соперника очень серьезный, то есть ни в одном из матчей нам не было легко. То есть мы знаем, что команды такого региона, они всегда отличаются техникой, отличаются неуступчивым характером, бойцовскими качествами. Афиналтә еиԥылара алагамҭазы аԥыжәара змаз Гәдоуҭатәи Риҵа акәын. 19-тәи аминуҭ азы Донецк ахәмарҩы Сергеи Саранча ампыл аҭаршәра илшоит. Мира штрафную, Руденко, пас назад, Тамазов, удар! Какую комбинацию сейчас разыграли игроки «Гвардейца»! Гәдоуҭатәи Риҵа ахәмарҩцәа иреиҩрыжьыз ампылқәа рнаҩс, ишәарҭаз ажәыларақәа ԥырҵит асасцәа рымбаӷь, аха илыҵшәадахеит. 35-тәи аминуҭ азоуп Риҵа ашьапылампыласҩы Аинар Гамсаниа икоманда очко аназааига. Агрба на правом фланге. Агрба входит в штрафную по правому флангу. Пас назад. Гамисония. Удар! Ахәмарра аҩбатәи атаим алагамҭаз Гәдоуҭаа аԥхьагылара рыман. Хара имгакәан Аинар Гамсаниа акәакь аҟынтәи иааишьҭыз ампыл Марат Агрба асасцәа рымба иақәиршәоит. Пимпиа сразу же перехватывает мяч, пас в штрафную, Гамисония, удар, Рябой и гол! 49-тәи аминуҭ азы Гвардеец ахәмарҩы Владимир Мирозь ахараԥсатә шҭаҟынтә аԥшәмацәа рымбахь иааишьҭыз ампыл Риҵа амбахьчаҩ изнымкылеит. 2-2 ҳәа акомандақәа рлҵшәа еиҟарахеит. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа хада анаҩс, акомандақәа ампыл асраз пенальти рзаԥҵахеит. Уи иабзоураны Донецктәи Гвардеец акоманда 3-4 ҳәа аиааира агоит. В очень упорной борьбе с серьёзными соперниками нам удалось показать свой уровень, своё мастерство, и чему я рад, и поздравляю и нашу команду, и хочу поздравить ваших болельщиков, для которых, думаю, тоже этот турнир был интересным. Но если нас пригласят ещё раз, мы с удовольствием и с большим желанием приедем на такой классный турнир. И, конечно же, в свою очередь, ждём и команды Абхазии к себе в гости. То есть обещаем им тоже, как они нам тёплый приём, так и мы и на футбольном поле, и так за футбольным полем. В первую очередь хочу сказать спасибо за приглашение. Всё прошло на хорошем уровне. Команды были все сильные. В каждой группе борьба была до последнего. Ну, Рица очень хорошая команда. Нам было сегодня очень сложно, что мы то выигрывали 1:0, проигрывали 2:1. Ну, я считаю, заслуженно выиграли. Атурнир аҿы анашьара ацеремониа иалахәын Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, ишиашоу ицо аефирқәа реиҿкааҩ хада Дмитри Ҳалбат, Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба, Донецктәи ашьапылампылтә еилакы ахада Павел Давыденко. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ҳаԥхьаҟа ари атурнир итрадициатәны ишыҟало атәы. Иашоу ицо аефир абзоурала иахьа алшара рымоуп иахәаԥшырц, иахәаԥшит, иҳарҳәеит, даараӡа ибзианы имҩаԥысит ҳәа. Иахьа иҟаз аиааира игеит. Аԥхьаҟагьы нас традиционным турниром, нас урысшәала уҳәозар, ус агәаҟра ҳамоуп, аԥхьаҟа зегьы рас. Гәдоуҭатәи ашьапылампылтә клуб ахада Беслан Гәыблиа атурнир амҩаԥгара дазааҭгыло иазгәеиҭеит уи акыр еиҿкааны ишымҩаԥысыз. Сегодня в такое неспокойное время провести такой турнир на уровне, это дорогого стоит. А касаемо соперника, ну, хорошая команда была, она опытнее была, я в любом случае должен признать. У нас Рица Гудаута, она более молодая была, там более агрессивная была. Они под конец игры уже, как в футболе есть такое выражение, тушили игру спокойно, они, ну, довели до логического завершения, точнее, до ничьей, а потом уже как лотерея у них. Но мы должны были выигрывать именно в игре, а не по пенальти. По пенальти ещё другое. Там и нервишки сыграли, и вратарь у них здорово сыграл. Так что они сильнее были. Атурнир аҿы иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан Донецктәи Гвардеец амбахьчаҩ Андреи Рябои. Азеиԥш еихшьалақәа рыла атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит Гагра акоманда, аҩбатәи аҭыԥ Риҵа. Зҽалызкааз акомандақәеи ашьапылампыласцәеи аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аҳамҭақәа. Ԥхынҷкәын 7 рзы информациатә маҵзура Спутник Аԥсны имҩаԥысит Аԥсны ашьапылампылтә сезон ахыркәшара иазкыз апресс-конференциа. Ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба ишиашоу ицо аефирла ашьапылампылтә маҷқәа реиҿкааҩцәеи иҳаҩсыз ашьапылампылтә сезон ҳаихшьаалақәа ҟарҵеит. Асистема ҿыц ахь аиасра абанӡа рықәҿиеи, иарбан ҩаӡароу иамаз уҳәа егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәеит. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵон Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба, ишиашоу аефирқәа реиҿкааҩ хада Дмитри Ҳалбаҭ, иара убасгьы онлайн арежиссиор хада Џьано Ҵурҵумиа. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат амҩаԥгараҿы, хымԥада, иҿыцу ҩаӡароуп 2021-тәи ашықәсазы ишиашоу ицо аефирқәа ралагалара, иара убасгьы авидеоцхыраара аӡбаҩцәа рзаԥҵара. Аԥсны ашьапылампыл амҽхак арҭбаараз ари асистема ҿыц алагалара ҵак ду амоуп ҳәа азгәеиҭоит Ҭарашь Ҳагба. Для каждого футболиста Вот с появлением прямых трансляций у них появился стимул играть в футбол. То есть и соответствующее поведение, уже спортивное поведение появилось. Люди стараются играть хорошо в футбол, понимая, что на них смотрят и близкие родственники, друзья, и их узнают, самое главное, уже на улицах нашей страны. И мы считаем, что это улучшает развитие, ускоряет развитие нашего абхазского футбола. Ҳазну ашықәс ашьапылампыл азы 92 аиԥылара мҩаԥган. Урҭ рахьтә Аԥсны ачемпионати Ахраҿа агареи аиҩызаратә еиԥыларақәеи, иара убас ашьапылампыл абзиабаҩцәа рлигеи роуп. Аха иазгәаҭатәуп ашьапылампылтә чемпионати Ахраҿа хада агареи ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо аефир ала адырбара шеиҿкааз. Что касается любительской лиги, ну, сделали так, чтобы эти команды сыграли в чемпионате, то есть в чемпионате участвовали в любительской лиге 26 команд со всех районов нашей страны. Проводили любительскую лигу организация Апсны Спорт Групп, где генеральным директором является Гиви Тодуа. Он же нам помогает с развитием нашего абхазского футбола, он же является представителем Федерации футбола в организации КОНИФА, то есть это тот человек, который в процессе с нами стоит рядом и развивает наш абхазский футбол. Система КАП захьӡу жәларбжьаратәи атурнир акәзар, Аԥсны адагьы адунеи зегьы ишиашоу ицо ефир ала ахәаԥшраз алшара рыман. Те команды, которые приехали, они лучше у себя в каждом чемпионате. И приехали, показали тот же уровень, в принципе, от которого мы не отличаемся. Наоборот, мы с этими командами можем бороться и показывать хороший уровень футбола. Президент футбольного союза Донецка сказал, что уровень наших команд не сравнить с уровнем в тех чемпионатах, где они принимают участие. То есть наши команды показали хороший уровень футбола. Ишиашоу ицо ефирқәа ррежиссиор хада Џьано Ҵурҵумиа иазгәеиҭеит ашьапылампыл азы ахәмаррақәа дырбара аҩаӡара ҳарак аман ишымҩаԥгаз. Аефирқәа рышьҭраз еиҿкаау игәыԥ шьақәгылоуп 20-ҩык инареиҳаны аус адызуло атехникцәа рыла. Иахьазы ҳаамҭа иақәшәо астандартқәа рыла ишьақәгылам ҳастадионқәа иаҳзаарго ауадаҩрақәа маҷым ҳәа азгәеиҭоит Џьано Ҵурҵумиа. Трансляции, мне кажется, проходят довольно на хорошем уровне. Единственное, чего бы хотелось в плане улучшения, скажем так, качества трансляции, это инфраструктура вокруг футбола, которая существует. Потому что мы ведём прямые трансляции со всех стадионов, но только с двух стадионов мы ведём вот в полном размере, так сказать, где у нас снимают девять камер с повторами, с варом и со всей полной историей, так сказать, с графикой и так далее. Потому что, увы, газоны, стадионы и поля в нашей стране не обладают уровнем таким, где элементарно можно расположить ПТС и, ну, творческую рубку, где все технические будут процессы происходить. Ишиашоу ицо ефирқәа реиҿкааҩ хада Дмитри Ҳалбади иҳәеит, ашьапылампыл анаҩсгьы Аԥсны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рӡыргаразы аспорттә канал аартра гәҭакыс ишрымоу. Ашьапылампыл асезон ахыркәшамҭаз аамҭакала аефир иахәаԥшуаз рхыԥхьаӡара 3000-ҩык рҟынӡа инаӡон. Ашьапылампыл амҽхак арҭбаараз ари аҩыза асистема ҿыц алагалара шхымԥадатәиу иҳәеит аиҿкааҩ хада. Я считаю, что мы все вместе добились немалого, и для нас, как, да, для нашей компании, это не совсем свойственное направление, но нам оно понравилось. Мы хотим участвовать в жизни и в росте наших жителей именно вот в спортивном формате, чтобы спорт для них был, ну, не знаю, не просто там отдельная составляющая, а одной из главных составляющих жизни, чтобы у них не оставалось времени на плохие мысли и на что-то другое. Он облагораживает человека и приводит к определённым результатам. Апресс-конференциа ахыркәшо ашьапылампыл афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба иазгәеиҭеит, иарбан рҿыцрақәоу иааиуа ашықәсазы афедерациа иаларгало. Вот у нас именно аспект, который не получилось воплотить в реальность, это судейский департамент. Мы в следующем году обязательно постараемся его воплотить в реальность. А всё остальное, в принципе, будет протекать так же. Должны сделать всё, чтобы больше матчей было, чтобы наши футболисты были, и у них была игровая практика, то есть были в тонусе. Соответственно, ещё следующий год, конечно же, КОНИФА нам предоставляет возможность принимать участие на международной арене. Будем стараться готовиться к этому событию в том числе. Ԥхынҷкәын мзазы имҩаԥгахоит 2021-тәи ашықәсазы зҽалызкааз ашьапылампыл асцәа ранашьара иазку аусмҩаԥгатә. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аԥсуа спортсмен Данил Харчлаа зхы иақәиҭу ақәԥаразы итрадициатәу Урыстәыла зегьтәи аицлабраҿы аиааира игеит. Иара еизнагеит Урыстәыла 20 регион рҟынтә 200-ҩык аспортсменцәа. Данил Харчлаа 65 кьыла зкапануаз иҟаз рыбжьара дықәгылеит Калининградтәи аобласт ахьӡала. Атурнир аҿы Данил далкаан иреиӷьу атехника аазырԥшыз ҳәа. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳаспортсмен уажәтәи аамҭазы Калининградтәи аолимпиатә резервтә ҵараиурҭаҿы аҵара шиҵо, раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Размик Алабиан иоуп. Инаҳагӡоит ҳапрограмма, даҽаџьара ииашәымган. Ԥхынҷкәын 10 ашьапылампыл иамшуп. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысит аколлеџьқәа рыбжьара аҭыԥҳацәа злахәыз ашьапылампылтә хәмарра. Уи иалахәын Галеи Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџьи ркомандақәа. Европатәи ахеилак апрограммала еиҿкаан ари атурнир. Иазгәаҭатәуп, дара иҳаҩсыз амзаз арԥарцәа рыбжьара ишымҩаԥыргаз аиԥш зеиԥшу аиԥылара. Апроект аменеџьер Рафис Абазов иазгәеиҭеит ари аидеиа иҳаҩсыз ашықәсазы ишцәырҵыз, дара аҭыԥҳацәагьы гәахәарала ирыдыркылеит. Идея возникла ещё в прошлом году. Просто когда мы пошли по колледжам, посмотрели, мы увидели, что на самом деле рабочие профессии, вот именно профтехобразование привлекают очень много девушек. Я очень хочу, чтобы этим была заложена традиция. Мы на этот раз, в этом году, привлекаем только два колледжа. Начиная со следующего года будет больше команд выступать, и тогда будут ещё более интересными матчи. Сегодня они очень интересно идут, вы смотрите, они какие эмоциональные, хорошо играют, бережно друг к другу относятся, это очень важно. Раԥхьа иргылан ари ахәмарраҿы ихадоу аиҩызара ауп ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Агәаанагара рымоуп аԥхьаҟа ас еиԥш иҟоу аҭыԥҳацәа рыбжьара аиԥыларақәа рымҩаԥгара штрадициатәхо. Данная игра, которая была, это была дружеская встреча между девчонками, которые первый раз решили испытать свою силу, волю, характер и получить драйв от победы. Но получили удовольствие не только играющие, но и мы, зрители, мы, преподаватели, которые работали вместе с ними. Акомандақәа иааиԥмырҟьаӡакәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Уи иабзоураны ашьапылампылтәаҿы алҵшәа бзиеи аиҩызареи аадырԥшит. Аха иаҳа изықәҿиаз Гала акомандоуп, 6-2 ҳәа аиааира агоит. Раԥхьаӡа иахьа ҳахәмаруеит ашьапылампыл аҿы аӡӷабцәа рыбжьараҿ, даара ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, ҳҽазыҟаҳҵон даара ибзианы, апарақәа рҟынтәи ҳаурышьҭуан. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аиҳабы Светлана Габлиа илҳәеит, ашьапылампыл асцәа аԥхьаҟа еиҳа еиӷьны рхы аадырԥшып ҳәа. Иара аҷкәынцәа рмаҷ аасҭа, убри иаҳа исгәаԥхеит, аиаша азыҳәан. Убри аҟынтә, ус сгәы иаанагоит, усҟан мап ацәызкыз аҩбатәи ахԥатәи акурсаагьы, урҭгьы уажәы иаҵашьыцны иалагап ҳәа. Даара ибзиоуп. Иааз дара иаҳа рҽазыҟаҵаны иаан, иаҳа уажәадагьы хәмархьеит сызларыхәаԥшуаз ала, убри аҟынтә нас иаҵахеит, аха хар рымаӡам, ҩба голкгьы ҭадыршәит, уигьы даара ибзиоуп. Ҳара усҟакгьы ҟалоит ҳәа ҳаамызт. Аҟәа иҟоу Европатәи ахеилак апрограмма аменеџьер хада Рафис Абазов аҩ-командак аҳамҭақәа ранеишьеит. Каратэ Киокусинкаи азы Аладатәи афедералтә округ дачемпионхеит Очамчыратәи акаратист Демиан Липсаиа. Ачемпионат мҩаԥысит иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Волгоград. Аспортсмен деиндаҭлон ақәыԥшцәа рыбжьара. Зынӡа ҩ-еиԥыларак мҩаԥигеит, урҭ рҿы аԥхьагылара ааирԥшит. Акаратист иазыҟаҵаҩ Зураб Мурадиан излаизҳауа ала, ҳаспортсмен Волгоград еизго акоманда аилазаарахь дақәшәоит. Уи иалҵшәаны иара алшара имоуп Урыстәыла ачемпионат аҿы ақәгылара. Иацаҳҵоит ҳапрограмма, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳаҩсыз амчыбжь азы ихацыркхеит ашахмат асразы Аԥсны ачемпионат. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит Карпов ихьӡ зху Аҟәатәи ахәыҷтәы шахматтә школ аҿы. Уи иалахәуп ақәыԥшцәа реиԥш зықәрахь инеихьоу ауаагьы. Урҭ рхыԥхьаӡара 20-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Атурнир мҩаԥысуеит ФИДЕ аԥҟарала, жәтәурк рыла ишьақәгылоу Швеицариатәи асистема ахархәарала. Ачемпионат мҩаԥысуеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны ашахматқәа рзы афедерациеи рыбзоурала. Ачемпионат итогала нас классификациақәа раҳҭоит, судебный категориақәа раҳҭоит, ахәыҷқәа КМС рҭахума, первый разрядқәа раҳҭоит абри итогала ачемпионат ала. Декабрь мза азыҳәан чемпионат ЮФО уигьы даара иӷәӷәоу, иҳараку рангуп аицлабрақәа. Убрахьгьы хҩык-ԥшьҩык роума ҳашьҭырц ҳҭахуп. Ачемпионат аҽалархәразы арзаҳал алазҵаз рхыԥхьаӡара маҷымызт, аха аепидемиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны ауаа рацәа реизгара рҽацәхьаркит аиҿкааҩцәа. Асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәаны аицлабра иалахәыз зегьы маҷк еицәыхараны идыртәеит, рыцыԥхьаӡа асабрадқәа рзыршеит, адезинфекциатә хархәагақәа, ашора, ашәага уҳәа зегь рыла еиқәшәан. Ачемпионат хацыркхеит ԥхынҷкәын 1 азы, ихыркәшахоит амҽыша. Также после окончания этого турнира Завтра, потом в субботу, воскресенье мы проведём два турнира по быстрым шахматам. В субботу у нас будет рапид, так называемый, а в воскресенье блиц. В этих трёх турнирах, ну, классики, рапид и блиц, у нас участвуют лучшие шахматисты Абхазии со всех регионов и городов. В течение года в каждом районе у нас проводились отборочные турниры по шахматам. Соответственно, лучшие игроки из каждого района приехали вот в данный момент к нам, где уже как бы в личной встрече участвуют между собой и борются за звание чемпиона Абхазии. Иааиуа ашықәс ажьырныҳәамзазы аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп ашахмат асразы Тамышь Open атурнир аиҿкаара. Иара шьақәгылазаауеит 12 тур рыла. Аԥсныҟа ааԥхьара рымоуп Урыстәылатәи ашахмат асцәа агроссмеистерцәа. Ҳаспортсменцәа ироуеит алшара зыҩаӡара ҳараку ашахмат асцәа рԥышәа рымдара. Аԥсны ашахмат афедерациа анапхгара аицлабра аҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥгахо атәы азгәарҭоит. Ԥхынҷкәын 4 рзы аԥсуа спортсмен Шаб Ҵәыџьба Краснодар имҩаԥысыз напышьашәалатәи аиндаҭларазы арратә космостә мчқәа рчемпионат аҿы аџьаз даԥсахоит. Аспортсмен 75 кьыла зкапану ркатегориа иҟаз рыбжьара дықәгылеит. Шаб Ҵәыџьба Аԥсны дачемпионуп, каратэ киокусинкаи азы жәларбжьаратәи Урыстәылазегьтәи атурнирқәа дыриааихьеит. Ҳаспортсмен аҵара иҵоит Краснодартәи иреиҳау арратә авиациатә ҵараиурҭаҿы. Иара Аԥсны аспорт азҟаза Зураб Мурадиан диааӡамҭоуп. Аԥсуа боксиор Кемал Возба актәи аҭыԥ ааникылеит Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Борис Греков игәалашәара иазкыз абокс азы Урыстәылазегьтәи аицлабраҿы. Иара иалахәын Урыстәыла 50 регион рҟынтә 220-ҩык аспортсменцәа. Кемал атурнир аҿы дықәгылеит Краснодар ахьӡала. Аспортсмен дазыҟаиҵоит Ираклий Цурцумиа. 70 шықәса ихыҵит аҽыбӷа ҟаза, хыхкык рыла аиндаҭлараҿы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, изныкымкәа Урыстәыла ачемпион, аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рзы Аԥсны ачемпион, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Оҭар Ҷанба. Аԥсни Қырҭтәылеи егьырҭ атәылақәа жәпаки рыҟны аҽырҩратә тәқәа зырлашоз Оҭар Ҷанба иазкуп уажәы ишәыдаагало инеиҵыху анҵамҭа. Аԥсуа милаҭ жәытәнатә аахыс аҽыбӷа ҟазара ртәышьҭран, иахьагьы урҭ атрадициақәа еиқәырхо иаауеит. Ҷыдала аҽааӡареи аҽыбӷа ҟазареи рҿиара аԥызгоз дыҟамызт. Зажәрагьы зҿарагьы аҽыбӷа ҟазареи аҽааӡареи иазызкыз Хәаԥ ақыҭа иалҵыз аԥсуа нхаҩы Оҭар Нестор-иԥа Ҷанба иԥсҭазаара зегьы уи иадиҳәалоит. Уа бзиала шәаабеит. Дшыхәыҷӡаз иҭаацәараҿы ауадаҩрақәеи агәаҟрақәеи дрықәшәахьан, анаҩс Лыхныҟа анхара ҳәа диасуеит. Аҭаацәарагьы аԥиҵоит. Аԥшәма ашҭа ҳшааҭалаз еиԥш аԥсуа маҭәала иҽеибыҭаны, иҽықәыргьежьаауа дааҳԥылеит. Ҷыдан акәтәа ԥсуҵас деилҳәон, ишьапы ԥыргьылуа акәымкәа, аҵәырҭ иҽы дақәтәозароуп. Ҽы данақәтәоу мчыла дыдкыдлар ҟалаӡом. Ишәымҭа данҭагылаз инаркны аныҳәақәеи аҽырҩрақәеи рҿы аҽы ирхәмаруан. Иахьагьы архақәеи аԥсҭақәеи уҳәа дҽыжәланы даланы иааиуеит. Патула, ламысла аҽқәа дрызнеиуеит, иажәаԥҟангьы ирҳәалоит аҽы ауаҩы ишьа алоуп ҳәа. Аҽы сҩақәтәаны сцеит, скәадыргьы еиқәсыршәеит, саӷәарагьы еиқәшәоуп. Сцоит абри дәырԥшьала, сҩызцәа злынхола сакәшаны санаауа, сыԥсы сшьоит санааиуа. Ари сыззыԥсшьароуп. Иаргьы аԥсышәа ршьо. Иаргьы аԥсы шьоит, саргьы сыԥсы сшьоит, ҭаҳмадоуп, ҽы сылбааӡоуп. Еиҳа ихымԥадатәиу ҳәа, иныҟәгатәиу ҳәа, нас, ишәыԥхьаӡо? Иныҟәгатәи аҽаҿы уаӷәра еиқәшәазароуп, уҽеиҵоу ихы еиқәшәазароуп, укәадыр мгәархо еиқәшәазароуп, уснеиуа чу уҳәар иааԥҵәар, уашьоит. Аӷәра ахара аҽы уара уҳәатәы ҟанаҵаратәы абри абас аус урур, аҽеирхалагьы иаангылоит, изтәу адыруа. Иоупҟаҵәҟьар аҽы хагахоит, нас, сызхоу ипҟа иамҳәои, абас ауп игәамҵуа. Уажәшьҭа шәанақәтәоу шәадыруазар акәхап, ус ами? Сызлазымдыруа, сыҽқәа са срымдыруа, сыздыруада. Ахәыҷқәа арҭ рызегьы, дара аӡәгьы деилаҳхуам, аӡәгьы деилаҳҵом, дара рызегьы неин инадгыланы иақәтәоуп. Иџьбароуп, аха алышә ацәгьаӡом, ирышьцылом, икарҿарҵоит, ирыцуп, аҵәа аркызар иафоит. Ахәырма ужәымны иаасабыршшар, абра иадгыланы афара иаҿызаап, ирыдгыло, уадгыло, иуҭаху. Ԥшьышықәса хыҵуеит шәымҳәеи? Ԥшьышықәса хыҵуеит. Иара сынтәа раԥхьаӡа акәны аицлабра иалашәырхәит. Уаанӡа изалашәмырхәыз еиԥш? Арахь иааӡамызт. Ихәыҷны ан иаҵан, 2 шықәса хыҵаанӡа ҽуақәҵар ҟалаӡом. Арҭ ашәацқьақәа 2 шықәса рхыҵаанӡа ибжьаны, 2 шықәса рзыҳәа первый старт аурбароуп. Абри аҽы 10 ҳәа ианырԥхьаӡо шаҟа шықәса хыҵуеи? Аҽы 18, 20, 25 шықәса аҽыхәа анеиуа. Оҭар Ҷанба аҽааӡара инапы алакуп, аҩны имоуп ихатә ҽҭра. Араҟа иҭакуп ашьацқьа злоу аҽыццышәқәа хԥа. Аҽҵыс адкыланы иааӡоит ҳаԥхьаҟа аиндаҭларақәа ирлаирхәарц азы. Аԥшәма пату рықәҵаны ибоит, аҽқәа ихатә харџьала даҿуп, акрыгьежьуам. Урҭ ахьҭаку аҽҭрахьгьы ҳнеигеит. Аӡынгьы аԥхынгьы ара иҟоума? Ааи, сҽқәа ара исымоуп сара. Аӡын иуадаҩӡами рбара? Иуадаҩуп, хҽык збоит. Гыл. Ари ишәҵысуп, фымз ирҭоуп абри аҽхәыҷы, сааӡоит сывнук изы. Иарбан хылҵшьҭроу? Шәацқьа злоу, овес, аҭәа, ашәақар, аморковка, абас ҳатәуп. Ицәгьаӡами аҽааӡара? Избацәгьам аҽааӡара, аахәара мариоуп, аха ашәабара цәгьоуп. Ирацәаны арасход амоуп, аха иалҵуеи са счмазаҩуп, иара дысмырҭаӡеит. Мышкы шаҟантә акраҿашәҵои? Хынтә. Хынтә. 6 килок ҽнак акы иафоит. Ара иҭакны ишәымоуп есымша? Ааи, ара иҭакуп. Ааи. Иара аҭыԥ ихәыҷӡами аҽааӡара азыҳәан? Ну, ара ԥшьбеи хәбеи, ԥшьбеи ԥшьбеи бҭашәоит, иара еизхоит. Ус иакәу. Ацәыцә ҭаԥсаны ишәымоуп ара. Ацәыцә ҭаԥсаны иҟоуп, шәышәҵа иуҵозароуп. Ахьҭа иакӡом. Ааи. Аицлабрақәа ианбаз зыхиахо ари уажәы аҽҵыс? Ҳаԥхьатәи маи 9-го иит сынтәа. Ҳаԥхьатәи маи шықәсык ахыҵуп. Инахь 2 шықәса анахыҵуа ииҩуазароуп. Шықәсыки бжаки анахыҵлакгьы аусура руалагозароуп. Иара есымша иҭакума, иҭакны ишәымоума, мамзар адәахьы ижәго? Ари иҭакуп, иаусыжьӡом. Иара шәызҭада, иабантәи иаажәга? Са сааӡеит, сара схала абра аҽы зхылҵуаз ан ҩба иҩуан, ԥшьба иҩуан, фба иҩуан, ан ҽыӷәӷәоуп. Иара ан абаҭаку уажәы ари? Ан Очамчыра сҩызагьы игеит, аҽҵыс иааӡеит. Раскат ашьацқьа злоу ҽыҩуп, иара макьаназы шықәсыбжак ахыҵуеит, даҽа ҩышықәса рнаҩс аԥшәма аицлабра иазирхиоит. Раскат ахьӡын, аҽыӷәӷәа згеит Днепропетровск, 165-й конзавод, Бармашьаа рҽакәын. Ииааиуа Аԥсныгьы ыҟаӡамызт. Абри инеи иаасгәалашәан, ахьӡ Раскат ухьӡуп сҳәеит. Аҽааӡараҿы шәара шәышԥазнеиуа, иарбан? Сара уи ҳаиуануп ҳәагьы ус аҳәарагьы крысфаанӡа сысцәқәа шьымҭан сангыла, асааҭ 6 рзы акраҿасуа. Хәымҽхан асааҭ, ари уажәы амра анԥхо арҭ адәықәа усыжәуеит. Ари зынӡа иусыжәӡом. Аицлабра иалахәхар азыҳәан ишԥашәыбжьо шәара? Ари изыхәҭоу иааӡаны ицырцырцыруа, анахәҭа ахаҵа инаҭогьы иуҿаԥуа шыҟазар. Убас иҟаҵатәуп. Аусура утәуп, акраҿаҵатәуп, аморковка аҭахуп, ашьақар аҭахуп, аконфеҭ ауҭароуп, аҵәа уҭароуп, ахәырма уҭароуп, витаминс иҟоу аҽы ифаны ианыҟоу, амч анҭоу изҿугьы удыруеит, иалухугьы удыруеит. Бесик, ара даагеи ахәыҷы. Давид ида аӡәгьы дақәсмырӡыцт ари аҽы. Иахьа иара итәуп, хырҳагас иауаат, ицәымӡыр ҟалап. Иҩхьеит Бзыԥ аипподром аҿы, Герназ Бени иҽы аԥхьа иааит, ара аҩбатәи аҭыԥ агеит. 2 шықәса анахыҵуаз иҩит, иахьа 3 шықәса ахыҵт, аԥшьбатәи ашықәс иҭоуп. Аҽы иахьӡи, Америкатәи хылҵшьҭроуп шәымҳәеи, иахьӡи? Избан Фигура ус ахьӡ ҷыда? Ус ашәа апаспорт аманы иааит. Егьи аҽыхәа Белка сҳәоит, ари Жикнаа сҳәоит, иҩны исышьҭаланы иаауеит. Ҳаԥхьаҟа уаҳа акыр иалашәырхәома, акыр иазшәырхиома? Маи азы исырҩып ҳәа сгәы иҭоуп. Иара ҽыццышәуп, џьбароу ӷәӷәоуп. Март аҿынӡа абри ҭакуп, зынӡа иаумыжьӡакәаны, нас арныҟәара аҭахуп, иурныҟәароуп ирацәаны, сааҭла ирныҟәаны данааилак, ӡажәыр ҟалаӡом, ишны инҭоукт, аԥсы шьеит, нас с марта месяца аусура далагоит, рис галоп ахьӡуп, нас иҟаҵатәуп, аҽырҩразы маи азы иҩуеит. 70-тәи 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсни Қырҭтәылеи аҽырҩырҭатәқәа зырлашоз Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Оҭар Ҷанба Аԥсни Қырҭтәылеи еизго аҽыбӷаҟазаратә спорт акоманда дахаҭарнакын. Аҽыбӷаҟазаратә спорт хы-хкык рыла аицлабраҿы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. 12 шықәса схыҵуан, раԥхьа сақәтәан, аҽы иахьӡын Бралев, Қарҭ сыԥон, аҩбатәи аҭыԥ згеит. Уа бортировка ҳәа ыҟоуп, аҽы уақәны увагьежьны иԥырны ицоит, амнахә адвижениақәа ҟауҵароуп. Нас убааит, даҽа игра ҟалоит, ампыл уасроуп, аҵәеигәыдҵа уасроуп, уԥыроуп, троеборие уцароуп, аҽыбӷаҟазаҩ аҽы ашьапы ичаԥароуп. Аҽы иахьыз аҽы иақәтәоу ианизымдыр дызҿу башоуп. Зегьы иреицәоу троеборие еицәоу агьада. Уа аскобкақәа иркны иҟоуп, иҵысӡом, унаганы тропинкак удырбоит, амҩа удырбеит, амашьынала уаргеит, уа уакәшара цәгьоуп, уа уавсыр ҟалоит, сборная Грузия, Тарба Чықьи сареи 12 шықәса ҳаицын, ҳаицыԥон. Первенство Союза, убра сиааит в 78-м году, Нальчик, мастер спорта СССР соуп. Санааи мызкы ашьҭахь Очамчыра еиҭа утвердить ҟасҵеит. Аиҳабыра дуқәа ыҟан, адуцәа, аҭаҳмадацәа бзиақәа ҳаҟан, иаҿыз Кәарҷхелиа Мелитон, Арӡынба Наварби, Чуаз Қьаазым, Џьениа, Комуна, Таниа Валикәа, ԥсаҭа бзиа, абас ахацәа дуқәа ыҟан. Аха ҳара аҿар иҟаз ҳҿымҭ, Валерик Чаҟарыл, первый призер, Аԥсынтәи аԥсуа ҷкәын, Москва аҩбатәи аҭыԥ игеит, бронзовый медаль, иаҟара иӷәӷәаз идыҟазон. Уи ашьҭахь Харлам дҟалеит, Харлам сикәыхшоуп, ҳашьа иоуп, ҳаиҵбы иоуп. Ҳарҭ, егьырҭ акоманда иҟаз Цика Лакрба, Валерик Чаҟрыл, Транџь Валикәа, абарҭ ҳазегьы ихәмаруаз, Гәынба Беслан, Гочо Лавренти, абарҭ ҳазегьы Қырҭтәылагьы ҳахәмаруан, хыбалагь ҳакәшахьан. Аԥынгыларақәа рхыԥараҿы, мамзаргьы аконкур ҳәа ззырҳәо аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлараҿы аԥхьагылара ааирԥшуан аҳәаанырцә. Аҟаза изныкымкәа Қырҭтәыла дачемпионхахьан, амилаҭтә спорт хәмаррақәа рҿы Аԥсны ачемпион ҳәа дыԥхьаӡоуп, иара убасгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Сара мбак аҿым, даҽа мбак убрантә иҭасыршон иршны. Иалкаау иӷәӷәо ҟалахьеит, Цхакаиа ҳахәмаруан, уброуп иахьцәгьыз, дареи ҳареи еицлабоз командақәа ӷәӷәан, аха ҳаиааит, ҳаиааит, дарагьы иҳамуӡеит. Ирырҭаӡомызт, нас иҳашьҭалон, кубокқәагьы ҳамырххьеит, егьыхьеит, ациганрақәа рыланахон, иҟоуп иахьцалак аԥсуа итәы иауӡом, аԥсуа дымиааир иуӡомызт. Амилаҭ хәмарла уа Козлодран ыҟоуп, Чоуган ҳәа иҟоуп, ахокеи еиԥш ҽыла уақәтәаны аклюшкақәа кны ухәмаруеит, ахокеи изласқәа реиуа. Уи аклюшкала ҳахәмаран ахԥатәи аҭыԥ ҳгеит Краснодар. Ҳкоманда ҳазегьы нас ҳаидкыланы ҳазкыз Ачба Далаҭбеи иоуп, уи иҩыза Аԥсны дмиӡацт, иахьагьы дагьыҟаӡам. Хьӡы змам, иӡбахә рҳәом, ихьӡ рҳәом, уи иҩыза диӡом. Иарбан фильму шәхаҭышәхуа? Аԥсны сторона души. Иарбан рольс инашәыгӡоз уаҟа? Сара ари аҽашәа кәашны сгылан, егьыс сахыҩуа сахьиааизгьы ауп. Аԥшәма Оҭар Ҷанба дышқәыԥшыз аҭаацәара ԥиҵеит, ааҩык ахшара иааӡеит, аӡәы аибашьраҿ дҭахоит, аҩнаҭаҿы зегьы рҳәо еиқәшәаны еицынхоит. Иҟоуп аҭаацәара иалалахьоу ихшара, ҩыџьа арԥарцәа ҽыҩ-ҷкәынцәоуп. Динар иаб дивагылоуп, аҽқәа иааӡоит, иара аҽырҩрақәа ихы рылаирхәоит, аԥхьахә ҭыԥқәагь аникылоит. Аҽыҷкәын, избашәа сҳәоит, аҽы данақәтәоу дыӷәӷәазароуп, уи илазароуп, иламзар аҽы дзақәтәаӡом, шәаԥырҳаԥ, егьизыҟаҵаӡом, егьи даԥсахаӡом. Аҽы данақәтәоугьы хәыҷык аҽгьы уаршәароуп, уаргьы уцәшәароуп, убас иауп аҽы аҳаиуан нас. Аԥшәма Оҭар Ҷанба аҽыбӷаҟазара адагьы инапы злаку даара ирацәоуп. Инапала иҟаиҵаз аԥацхақәа гылоуп Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Уи адагьы аца, акәытҵара уҳәа инапы иадыруа маҷым. Аҟаза аԥсуа хәшәқәагьы рыҟаҵашьа идыруеит, аха уи уамак иҽадицалом. Иус хадақәа ируаку аҽааӡароуп. 33 аԥацха Аԥсны игылоуп. Риҵа, Пицунда, Золотое Руно, Затулин депутат инаиркны са снапы нҭахала, Лоу. Уи шаҟа мшы рыла иҟашәҵозеи? 15-20 мшы егьихагахап. Аԥацха? Фбеи-фбеи иҭамшуа аԥацха. Убриоуп иҟашәҵо. Иҭахызар жәабагьы акәзаап, аԥшәма ииҭаху ҟаҳҵоит. Уаналага узлагаз ҟауҵароуп, иузыҟамҵозар уамылагароуп. 120 метров, 120 метра ҳәа иҟоу аворота аҿынтә даҽа амбак аҿынтә даҽа амбак аҿы иҭасыршон. 15 шықәса ҳчемпионцәан Гәдоуҭа. Убри иаҳкыз, искыз ачаган, 15 шықәса иԥымҵәаӡакәа искыз Ленинград амузеи аҿы иҟоуп. Изушәхуеи иара уи? Хлараҵәа абгыӡыр. Абгыӡыр ԥҵәаӡом, иӷәӷәоуп, нас иласуп. Са сыхәҷаны сҩагылеижьҭеи аҽыбӷаҟазара, аҽашьапычаԥара, ачаԥара азыҳәа оценка ақәуп 6 зегьы иреиҳау. Са исыман. Гәдоуҭа араион ҳкоманда иаман. Са исчаԥаз аҽқәа. Аҩбатәи аҭыԥ ма Қырҭтәыла, Азербаиџьан, Армениа ума, абарҭ акомандақәа ааины иҳәон, урҭ ирзысчаԥон, второе место ргон. Шәара шәнапы злашәку рацәоуп, аҽыбӷаҟазароума, уажәы аԥацха рыргылароума, шәара излеилажәгӡои уи аусқәа? Ахәыҷқәа анцәа иџьшьоуп, ахәыҷқәа иахьа исыцхраауеит, аҭаҳцәала аӡӷаб лоума, аҷкәын иоума, ран лоума, са сыҟамзар аҽқәа акрырҿалҵоит, ла лоуп избо. Лареи сареи ҳаҽқәа еивагылан иҩуеит, Дәрыԥшь, ф-километрк иҳарҩуан. Лара лҽахьӡ ҳәаны Беилаи ҳаҿылҭуан, сара сахьгылоу рыжәҩык сыҳәҳәон. Абарҭ ус деилагаауа ҳахәаԥшуан. Аус анаҳуа, ҳанаҿу, культивациа умдыруа, исыцхраауеит, иҩақәсыртәуеит, шәарҭ шәыкәшо шәца сҳәоит, ҽусҳәоит, акәаҭан аанкылом сҿынасхоит. Быцыркуеит, агәҭыҵра ибаркны игылазар исыцырфоит. Ажьира сымаӡам, аха ҭаҳцәала сырмықәныҳәо, шықәсык ишьҭаҳшьоит, шықәсык иаҳшьӡом, рбаӷьала иҟаҳҵоит. Ҳацәхьаӡа шьны ҳхы ҳақәныҳәоит, иаҳзымдыруа ҳаҭоумҵан ҳҳәоит. Егьыс дед, прадед, сывнучка хаҵа дцахьеит. Исымоуп ирацәоуп, са исыԥхьаӡаӡом, ҳазшаз иба. Ауаа ҳреиӷьны ҳзынхом, аха иахьа иҳамоу аҿы ԥсуҵас аҽыбӷаҟазара уалаганы узынхаӡом. Ҳтәыла ахьӡ зырызго иазааԥсоу Оҭар Ҷанба иеиԥш зхатә џьабаала инхо, гәык-ԥсык ала зус иазнеиуа адгылара ауп ииҭаху. Аҭаацәа зегьы аныҳәатә гәалаҟазаара рныԥшуеит уажәы, ашықәс ҿыц рҽаздырхиоит. Ԥхынҷкәын 18 инаркны 19-нӡа Гәдоуҭа ақалақь аҿари аспорти рзы аилак анапхгарала еиҿкаахоит раԥхьаӡа акәны ашьапылампыл азы ареспубликатә турнир. Уи иазкуп Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽшаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Қырҭтәылеи Украинеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Шамба игәалашәара. Иара рҽаладырхәоит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә акомандақәа, иара убасгьы Шәачатәи ашьапылампыл асцәа. Қәрала 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа ахәмарыҩцәа роуп атурнир иалахәхо. Уахазы абарҭ ажәабжьқәа ракәын. Аспорт иазҿлымҳау шәзы есхәаша аефир аҿы иҟоуп аспорт адунеи. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.